Make kayaknya nih orang. Kalau ngelem jangan pagi-pagi, Pak. Jadi gila gini kan lu. Stres nih orang ah. Bisa-bisanya loh cuy ngehina boboiboy di depan orangnya langsung. Gak habis pikir dah gua. Kau tak pernah langgar peraturan sekolah lagi. Ha, coba kau langgar peraturan sekolah. Langgar banyak kali sampai kena buang sekolah. Lepas kena buang sekolah, tinggal aku seorang je. Masa tu aku sahaja yang kau popular. Hahaha. Oi, bonte biak ke? tak betul rupanya budak ni.